Fine prima ripresa. Fuori i secondi. Escluso per sospensione cautelare. Si prepara per il prossimo incontro Xin Long Yang e Zaccaria Diego. Vince angolo rosso per sospensione cautelare.